Wagadugu me giri. Dingire ŋure. Soninkara dingire. Dingi xoore ŋure. Kara kora xoron kama. Sukari ni xoron kama. Soninkara ka xoron noxondi. Dingire ŋure xa danŋa Soninkara ŋure. Kudo, naxa xiri fata, ka tugunundu ka xoron noxondi. Soninkan xundo Soninkan xannen noxondi. Maremu. Dingire ŋure. Dingire ŋure ni masala ya. A ga ri xa danŋa kudo. Na kumpa bugu xa ya. Ti Soninkara ta wutingiranu. Ti Soninkan debu. Na Soninkan xaraɲi buntu inde xa ya. A do Soninkan xara xoro do bon xoro. Dingire ŋure. Xaranko pon xaranko pe ɲa ni. Kisime xasun simani xasu. Na dingire ŋure. Mame xasun simani xasu ŋa. Sunkayi bun kama. Ganni ko simani xasu ŋa. Kora xoro ŋure. Dingire ŋure. Dingire ŋure re xa danŋa kudo. Na ka xoron do ka tugunun tintondi me ya. Na debe xoron do debe tugunun tintondi me ya. Simayun do ŋaniyun na tinto me ya. Soninkara dingi xoore ŋure. Ti Soninkan xannen ŋa. Maremu. Ke masala kunu na gemundi xa danŋa. A do na kiɲandi xa ya. Xa maremu. Xa renme. Xa xoxone. Soninkara dina. Ali Bundo Sisawani. Dingire ŋure. Soninkara dingire. Dingi xoore ŋure. Lemunu ɲa sikkano, salamu alaikum, o maremu soninkara.com tirinkandano, o na ti xa danŋa, xa na ŋujom, xa na mbeta, xa na nkira, xa na nella, xa na nsunka, xa beran kamma dindi xoren bera. O na xa kuɲi moxo siri, xa tirinkande ŋa na xa kuɲi, xa soninkaxu ŋa na xa kuɲi, xa duruxote ŋa, a do naxani site ke be ga xa maxa dimma suya xa ga soninkara.com na mancane xore ke xa ga tirinkana, aywa fo be ga ni. Dimma su noxon ŋa, waxati su noxon ŋa, wucce su noxon ŋa, kota su noxon ŋa. O na ti xa danŋa xa na bismillah, xa sef kan kamma, a ya ga ni radio soninkara.com. O ri taxu xa danŋa, aywa fo be ga ni dinde ŋure xadi, o ga ri ni xa xidi fata, soninkaxu noxon ŋa, soninkan xannen noxon ŋa, soninkan xanxullen noxon ŋa, a do soninkan xancennen noxon ŋa. Soninkara.com a ni sef ka xore ŋa, sef ka xore ke be ya ga Fran jamanen noxon ŋa. Aywa, mare ɲigo, mare ɲaxare. An ga na yambulana soninkara.com, an ga na yambulana terinka dimma suya, Alla wa sef ka ke, Alla wa terinkana fo be ga ni, aywa, internet in killen kamma, an ga telle soninkara.com daxa xore ke, a ya ga ni www.soninkara.com. Walla, aywa, téléphone ga maxa gratuit ɲagando, fo be ga ni téléphone kutu kuna xa ŋa, a ya ga ni fixe nuku, walla, aywa, fo be ga ni mexen kacin killu tananu, Alla wa fo be ga ni, aywa, ku numéro téléphone rondini, a ya ga ni 01 80 14 26 59. Walla Amérique téléphone numéro an na ke londi, a ya ga ni 001 415 325 07 17. Mare ɲigo, mare ɲaxare, an ke ɲa ga mulla soninkara.com masalaŋe su ga na ɲi no ŋa, an ga nta xellono masalanu ku noxo ŋa, ku do nan xirindindi, aywa, Alla wa mexe kacin killi bane ke, ay ga n téléphone numéro ke, an na ke ɲa rondini 09 70 46 40 47. An ga na jaman palle, an na ɲaana 00 339 70 46 40 47. Ke ni ku benu ga jaman palle i ga nta France jamane noxo ŋa. Ayo, mare mu soninkara.com tirinkandano xoro. O na ti xa danŋa, o ri ta xa danŋa, masalan xoren kamma xadi. Masalaŋe ke be a ga ri ni dimasu, a ga fo be ga ni o xiri fatana soninkaxun noxo ŋa, ke ɲa ga ni tarixunun ŋa, tarixunun masalanun ŋa, gelli gelli o debun tarixunun ŋa, gelli gelli o taxu dingiranun ŋa, aywa, nan daga wara ma fo be ga ni soninkaxu ke yinme noxo ŋa, a do tarixu xoro, xoro, xoro benu ga dangi, fo be ga ni duna ke noxo ŋa, aywa, tarixunu ɲa ni, wo ga tini danŋa tarixu, ke ŋa fe soninkan xannen di, o nan xawa tini danŋa fo be ga ni, aywa, fi xase walla ganni, aywa, ku su ni fiyayi i ga dango maxa, aywa, fo be ga ni o soninkaxu noxo ŋa, o ga n xawi tunu. I wo xannen di wo, i nto xannen di wo, i ga na i xanne tana di, o na fere ɲa, o ni tu, o xanne ke noxon di, ke ɲa no demana, ke ɲa na, ay fo be ga ni famuyen do wundiyen xa tallan jirini, ay fo be ga ni o soninkan kafon noxon di, aywa, mare mu, o na ti xa danŋa, o ri xa danŋa, aywa, fo be ga ni, aywa, masalanun kamma xadi, tarixunun masalan kamma, aywa, fo be ga ni debun tarixunun ŋa, aywa, xa na tu nanti o ɲa o da masalan xore ɲa, fo be ga ni gelli gelli jafunu ɲiɲan xoten kamma, o da masalan xore ɲa ken kamma, fo be ga ni o ga sefe gori jafunu yinme. A ri moxo ŋa a da taxu moxon kamma, aywa, o da fo gabe gabe koni ken noxo ŋa, nxa mare mu na koy nanti harsa o na, fo be ga ni, aywa, jafunu ɲiɲan xote ɲa kamma, aywa, bawo murundu ŋa i nta ɲemen dimasu, o do murundu ɲaana me dimasu, o ga murundu ɲaana, fo be ga ni soninkaxu yinme noxo ŋa, aywa, nan daga wara, debu ku do, aywa, taxu dingiranu ku, an ga na fay murundu ɲa ni i nafan xore ŋa ni moxo siri, murundu ya ni xa i go demana, moxo siri, aywa, fo be ga ni soninkaxu ke yinme noxo ŋa, aywa, na tuti, aywa, fi xoro ɲa ni o yinmenu o ga nti tu, o ga mullandi tu o soninkan xanxulle noxo ŋa, o na ti xa danŋa o n daga, fo be ga ni Kari Jallo terinka, aywa, fo be ga ni a di turu pulle mu jafunu wuccinne mo ga sagarni xa danŋa, fo be ga ni ke masalan xore kamma. Leleri, leleri de. O maren trinkano, aywa, i da sira wara de, i da sira lemme wara de, i da fulane wara de, i da fula lemme wara de, i da soninke wara de, i da soninka lemme wara de. O maren trinkano, soninkara.com trinkandano, o re xadenga, fo be ga ni jafunu ɲiɲan xotten kamma xadi. Bawo na tuguti jafunu, fo be ga ni fi xoro xoro ɲandangi no ŋa, aywa, fo be ga ni, aywa, tarixu ɲani, aywa, an ga na fayi, kota bane masalanŋe feti, Bito filli masalanŋe feti, bito sikki masalanŋe feti, ewa xasu baane masalanŋe me feti, o ra wa tini sinamu ma masala ɲa ni, ewa bawo an ga na fayi xaran konpe ɲa ni, a xoore ɲa ni, masala ke a xoore ɲa ni moxo siri, masalan xoore ɲa ni, masalan kiite ɲa ni, masalanŋe be ga ni a nafan xoore ni moxo siri. Ewa, ke ɲa ni o na daga wutu xa danŋa, ewa, ɲime ŋa xadi. Bawo, ewa, hadamarenme, an ga na mulla duna fofo, an na fo be ga ni famuyen kita noxon ŋa, an na, ewa, daga kanen kita noxon ŋa, an nan kati fo be ga ni jide kita noxon ŋa, gelli fo be ga ni murundun karan ŋa, a do jagandun karan ŋa, an na golle ke, an na wutu minne, an na wutu gelli ɲime ɲa yi, walla sumpon ŋa, walla fo be ga ni, ewa, keta ke jopade ɲime. O na ti xa danŋa o ri fo be ga ni jafunu taxu dingira. Jafunu ni soninkan taxu dingira xoore ya yi. Taxu dingira tuyinte ya ni xadi gelli daru soninkon taxen noxon di. I da koyi nanti sado lenki naxan ŋa, jafunu taxu dingira ke a tuyiti sakoye ɲa yi, a do yugu siraxu. Xoyi i menu duŋente ŋa ɲi ti ke ŋa, ken cakoye yi moxo be ya. Bawo na tuguti i wasonte ɲi ti ke ŋa, ke ɲa ga ni sakoye ke. Jafunankon ŋa, i da koyi nanti jafunankon tuyi ti gelli soninkon taxu dingiran do me naxan ŋa ti fankan do sembe a do sakoye, ken ga ni yugo siraxun ŋa. Daru jafunu ɲiɲen xote mumansu, ewa, i da koyi nanti ganni kammen jimma ɲi kontono, ewa, fo be ga ni ɲiɲe ke yaxen kamma, ɲiɲen xote ke kamma. Bawo kammen ɲirini no ŋa moxo siri, xaxu ŋa na ro, soxan fonu ŋa sirono moxo siri. Jafunu ɲiɲen xoten siren ni, bawo soxo ɲiɲe siri ɲa ni, ganni ŋa kammen ɲi texene no ŋa moxo siri. Ewa, ke ɲa ni lambun do xarun ga gabu no ŋa moxo siri. A do jiɲaxo n fo gabu jafunu ɲiɲen xoten kamma. Jiɲaxo n gabu ŋa fo be ga ni debun kanpallun ŋa, a do soxo debun ŋa. Ke ɲa ni ganni ŋa jafunanko ɲi ɲexen banna ɲa yi. I tuyintente ɲexen banna ɲa yi, bawo, ewa, jiɲaxu ŋa no ŋa, lambu ŋa no ŋa, xaru ŋa no ŋa, xolu ŋa no ŋa, jiɲaxu n pogobu ŋa no ŋa. Ke ɲa ni i ga da koyi nanti ganni ŋa jafunanko ɲi ɲexen banna ɲa yi. Bawo ɲexen fo gabe ɲi kitene i lambun do i xarun do i xolun noxon ŋa moxo siri. An na tu jafunankon da ke kiteye kundu. A da jafunankon do, ewa, jafunu yimme, i bannaxun talla ŋurugindi, na talla ɲurwandi moxo siri, katta i tintallenmu n kamma. Nxa ke sakoye kundu, a da jafunankon ɲa fo be ga ni tagumance yi gelli soninkon taxen noxon di. Xere xeren taxu di, Jammu Dukurenu. Gelli sere kallen karan ŋa, a do naburu wutunden karan ŋa, xoyi nan daga, ewa, xenu an tanan ŋa, walla an taxalleman ŋa, na gaja maremu. I da koyi ken noxon di, nanti ke ɲangolle be fay ke kundu, ke ɲangolle ma ɲi soninkon tagumance yi ganni. Nxa soninkon da ke tagumance, soninkon da ke tagumance wutu, i da wutu xeye ɲa yi, gelli i taxallenmun ŋa, i taxallen suraxun ŋa. Kun ga ni, i ga tini danŋa ti Sinqitinu. Aywa, Sinqitinu maremu n simedi o de ma ko noxa danŋa, nanti Sinqit, a wuti baka gelli Mauritanie, debe be i ga tini danŋa ti Sinqit. Aywa, ken ŋa koyini nanti soninkan xanne ɲa ni, a wuti baka Singede ɲa yi. Yo keta, aywa, na koyi nanti soninkon ŋa i da ke dingira, i da wutu baka fo be ga ni, aywa, xeye ɲa yi, aywa, fo be ga ni gelli i taxallenmun ŋa, ke ɲa ga ni suraxun ŋa. Nxa i taxallen suraxu ku i ga tini kun ŋa ti Sinqit. Yo Sinqit ke suraxun da ɲa suran xanne ɲa yi, nxa i da koyi nanti soninkan xanne ɲa ni, bawo o ga da Wagadu danben kitaben xara, o xaranmoxo Adama Dramé. A ga saxa lenki kota ŋa, a wa Dakaru, aywa, safandana xoore ɲa ni, tuwana xoore ɲa ni, a wa Dakaru ɲan xoten kama lenki kota ŋa. A da fatan panco danŋa nanti Sinqit ke wure ɲa ni Singede. Aywa, xoyi o su ga tu moxo be ya, nan daga xenu an taxallenman ŋa, a do fo be ga ni na wandenun ŋa. na wandenu a do wandenu lemu laga, nan cage na i ɲa komoyi, na i komaxundi. Jafunu sakoye, jafunu sakoye ndo i sembe, i sigira mamuxu, fo be ga ni dimma be, wa Futanko ŋa ri xenu jafunu ya. Jafunanko ŋa, i ma i sakoye moxondi, sembe be xa giya i ma ken xa moxondi, dimma be Futanko ŋa ri na lexenu jafunu ya. I ga ri taxu jafunanko laxe ŋa, i gajaŋen xanne maxa ŋa, ken ɲa ga ni Seex Umar Futanke lemme ŋa, a ya ga ni Ahmad Futanke, Ahmad Tal, wala Ahmad Seexu Tal. Seex Umar Futanken kure, o farinere xa daŋa ken dingira i sasa kundu. I da koy nanti a ken Seex Umar be ga ri, na li bonondinden do, wa fo be ga ni karinden moxo mandamben su ɲa, fo be ga ni fatambindira ken xenne ŋa. A do i kure ɲa li, na lo do debun fo gabun ŋa, na karinde ke damben su dabari do dingiranun ŋa. Ken noxondi, jafunu, wala jafunankon sigira mamuxu, wa Seex Umaru Futanke kure ŋemundinden ŋa. Dimma be Futanke ŋa ri, na li, na sagalle ŋajubindi soron kamma, nan cage xadi nan sigi soron do i haqirun naxa ŋa. Nanti i na dinan kiɲandinde ɲeyi, na tuguti, an ga na a golliɲaŋinto, a do a golli batu ŋa ri, an ga tunu nanti, Futanko nda ke golle kundu, a do dina sennen kiɲandinde na lato meya. Bawo, a fanka ɲamaniya, a ɲa xennen do bonondinde ɲeyi, na lexenu soron ŋa a do na bonondinde ɲa, na soron naburun do i kitudu fonu laga bakka i ya, ti kuren do semben ŋa. Bawo, i da ke sembe gumaxu, i da i sembe gumaxu ɲa koyi. Aywa, ken misale yogo ni maniya, i ga da fo be ga ni sagalle mbagandinde ŋajubindi soron kamma, ken ɲa ga ni debun kamma, dimma su, na ɲi Alla ma ko, a fari sennen xa ma ko. Xoyi, Seex Umaru remme Ahmadu Tal, a ken ga da sagalli ragande ŋajubindi, jafunankon kamma moxo be ya, ku do i na sagallen kini i ken ŋa, i ken kuren ŋa, sine wo sine, wala sine su. Sagalle be xa ga ni, ken ni, wa fo be ga ni xuso ɲeyi, na xuso kini i kuren ŋa, sine su, xuso be xa ga ni, a ga ma i xusaxun noxo, a ga i xusaxun noxon ŋa, wala o na ti, wa xusaxun ga xuso be ya. Aywa, bawo, i da koy nanti ken dimma ŋa, aywa, konpe ɲi i maxa non ŋa, aywa, ken ɲa ga ni fesexeyen do bonontaxun konpen ŋa, ken ɲa ɲi fesexeyen do bonontaxun konpen ɲa ɲi ken ŋa. Aywa, i xusu ku rondini kun konpo ya noxon ŋa. Gelli, fo be ga ni xusu gemunto, xusu faranparu. Aywa, i ga rono ken konpe noxon ŋa. Aywa, xusu benu xa ga finna i xusaxundi. Maremu, ke moxo ya ni. I na xusu ku rondi katta Ahmadu kuren ŋa, kurallemun ŋa. Maremu, o na ti xa daŋa, xa ni haqqe toxo moxo sire, xoyi dabanu moxo, aywa, fesexentaxun do, fo be ga ni bonondinde do bonontaxu ɲimme killen kamma. I da koy nanti, i da ke golli bure, i da ke golli mexente, wala i da ke golli bure kundu, wala ke golli mexente kundu, xuso be ga na bara i daŋa, i na ken xurse, i na n kari, bawo hinne sunta i butun ŋa. Ken noxo wa ni safandana be ga da ke xaran kitabe safa, a da koy nanti, وقد حدثني بهذا الخبر الفظيع من أثق به، وقال إن جدته كانت إحدى الضحايا عند الفوتيين. Maremu ke noxo kundu, xaranmoxo xoore be ga safandindi, bawo a da safa arabun xanne ɲeyi, o xa da wutu na yilla soninkan xanne ɲoxone, bawo a da koni nanti, وقد حدثني بهذا الخبر الفظيع من أثق به، وقال إن جدته كانت إحدى الضحايا عند الفوتيين. Aywa, maremu, ke noxuya kundu, o xaranmoxo xoore ke, a do o safandana xoore ke be ga da ke xaran kitabe safa, Arabun xannen noxon di. Aywa, ken ga ni Ustaz Mustafa Nimaga, a ga Bamako lenki kota ŋa, sefka xore ke be ga ni Radio Dambe. A da koyi nanti xaran kitabe ke, ay xaran kitabe ke noxon di, walla, aywa, i safandu noxon di, nanti sere be ga da ke xibare me wasandi i danŋa, ke xibare la samante kundu. A da koyi nanti sere ke, nanti sere ya ni, i ke ɲi me saxunte ŋa sere ke be ya. I me saxunte ŋa sere ke be ya, i saxunte ŋa kama ŋa moxo sere. Aywa, sere be xa ga ni, sere saxirante ɲa ni, aywa, duntanŋe ɲa ni. Bawo, sere ke da koyi nanti, i ke ɲi me mama sarante. I mama ɲi fo be ga ni Futanko maxa, aywa, ke ɲa moxo ŋari ɲaxen kundu. An na tu Futanko nda ke ɲangolle kundu, i ga dalla a kamma, ma wuccu lato, ma wuccu gillu, i ga soron kamma, na i bonondindi, i ga bonondinde ɲaana, fo be ga ni, aywa, jafunu ɲan xoten kamma. I ga ɲi fo be ga ni xenne be do fasixaxu be ɲaana xabila kutun kamma. Aywa, fatanbindana noxon ŋa, an na tu i fankan do i senbe loxo, aywa, gorinkon kitte ɲa yi. Ke ɲa ga ni jafunu gori. Futanko nda ke fanka kundu, a di da ke senbe do i da ke yadaye do i da ke fesixe kundu. I fankan xenu minne yi, i fankan bono minne yi, a bono jafunu kitte ɲa yi, ke ɲa ga ni jafunu gori kitte ŋa. Aywa, fo be ga ni dukurenun kuren kitte ŋa. O ke digan xanne tongundini, bawo dimma ke be, Ahmadu ga ti. A ga ti i wo gori karna, a faaba Seexu Umar Tal. A ga ta danŋa nanti, lemme, an ga na gori gaja, walla an ga na gori kara su, an taxa debe tana su karana a falle. Aywa, digame ke koni moxo, a ga digame ke ga koni moxo be ya, a ɲa ke moxo baane ya yi xa. Nxa digame ŋarini kiɲi ke su ya, kani dagana tunka sennen dungen kamma ŋa. Maremu. Ke moxo ya ni Futanko n fankan ga xenu, gorinkon kitte ŋa. Futanko ŋa i fankan xenu gorinkon kitte ɲa di. Xoyi gori me ga ɲi fo be ga ni jafunu su saxa ma ŋa moxo be ya. Aywa, ken di ma ŋa, xoyi jafunu, o ga tini jafunu capital. Aywa, ken su sababun kitte do, aywa, gajaŋu ku filliya walla, aywa, kuru, walla ku kuru filliya. Aywa, Alla dungen kamma, maremu. O na ri kunkuru, o na ri fatanpance xa danŋa, aywa, fo be ga ni, aywa, dukurenun ŋa, i ga ɲa jafunu yimme, fo be ga ni jafunu marandanun ŋa, walla i ga ɲa fo be ga ni, aywa, toxo gumu ya jafunu ɲiɲa xoten kamma, aywa, jafunu yimme, a muma su ga ɲi ɲumini goriya yi ken di ma ŋa, aywa, maremu. O na ti xa danŋa, aywa, kuru fana ŋa, o warne ro ken xa di, aywa, na li ken fatanpanci fonne, ken palle o na ri xa danŋa kuru fillandi ŋa, o na xa fatanpanci xa danŋa, aywa, na koyi nanti masala ke, a xoore xoore ɲa ni, masala ke xoore ɲa ni moxo siri, o ga na ta xoore ɲa ni, masalan xoore ɲa ni, bawo jafunu masala ŋa, a xoore xoore ɲa ni, aywa, famuyen fo gaben xawa kitena noxon di moxo siri, a ga ɲaano danŋa xarankonpe yi, xarankonpe ke be xa ga, aywa, haqilun kinno yi, o daru, a do lenki ŋa, nan daga woro o xumane yimme, remmu ku benu ga sarine, i na tu nanti, aywa, ku taxu dingiranu, aywa, fi xoro ɲandangi noxon ŋa, i na maxa ɲa xonnaxu do besen xonnaxu, i na maxa ɲa hasidaxu do munanfaxu, i na ɲa o danŋa simmandinde, a do kawandinde, a do fo be ga ni famuyen ŋa, famuyen n killi jeyen ŋa, o ga katta, aywa, ŋalintaxu ɲimme, o ga katta a wutu me kitun ŋa moxo be ya kudo, o su na kati biren xolla baane noxon ŋa, o su na kati me famunu fo be ga ni taxen noxon ŋa, taxalle maxon noxon ŋa, o na ti xa danŋa wuccine, mo ga ri xa danŋa, aywa, kunkuru ni fatanpanci xa danŋa, ken palle o na daga kane xa di, aywa, masalanun fo gabo gabo ɲaana kane. Ya mori daga joxa, ya mori mari daga joxa. O maren tirinkano o sagarni xa danŋa xadi e fo be ga ni jafunu ɲiɲen xotten kamma, ke ɲa ga ni goriɲi ɲiɲen xotten ŋa. Ewa dingira ke be o gari xa danŋa, ewa nanti e fo be ga ni ewa dukurenun ŋa. Walla jafunu gori a ga ɲa e fo be ga ni jafunu yimme saxa maŋa ken di mayi a sababu ŋa kite do kuru benu ya, ewa kun kuru filli, ewa o farni xa danŋa a fana ɲi. A fana ni kaŋa, a fana ni dimma be, Futanko ŋa giri nanti, i wa telle xenu xusan xasunko ŋa. Futanko ŋa giri nanti, i wa telle xenu xasunko ŋa, ken ga ni Safara jama ŋa, walla Safara Modibo Jallo, a ken jama ŋa. Aywa, sero ɲiɲen xotten kamma, walla sero jamanu ŋa. Bawo ken da ɲi, lahidu xan xote xote, ken ŋa sero do e fo be ga ni jafunu naxa ŋa. Lahidu be xa ga ni, ken ni kuren gemundinde lahidu ɲa yi. Aywa, ken ŋa ɲi, aywa, sero a do jafunu naxa ŋa. Aywa, ken ɲa ga ni Safara Modibo Jallo, walla Safara Jallo, aywa, a ken kure, aywa, a ken debe ŋa, walla a ɲiɲen xotte ŋa, ken ɲa ga ni sero jamanu ŋa. Nanti ke lahidu, lahidu xote xote ɲa ɲi, e fo be ga ni na koy nanti, ewa kuren gemundinde ɲa ni, ewa kure ga na giri nanti warni xenu jafunu ya, ewa xasunkon xa na dagi dema. Kuren ga na giri nanti wo tele xenu sero yi, jafunu xa na daga, ewa i fabandi, i na dagi gemundi, i na dagi dema. Ewa ke lahidu xanne ya ɲi jafunu a do e fo be ga ni sero jamanu naxa ŋa. I da koy nanti dimma be, jafunu ga da, ewa, ken mugu nanti Futankon fay telle xenu Safara yi sero ɲiɲen xotten kamma. Jafunankon da sinu ŋutu na sero fabandi jiwoye di. Ken noxon di i xosa legendi fullen kuren ŋa. Jafunankon do fullen kuren xenu me ya. Ken noxon di i maxa katu nan xenu sero yi. Bawo jafunankon da i sama. Dimma ke be, i ga katu na legendi i ya killen di, fullen kuren maxa katu nan xenu Safarankon ŋa walla seronkon ŋa. Maremmu, ke kure noxo ɲa ni, i ga da jafunankon kuralle ɲugu saken kari, ken ga ni Jajamagu Dukure. Jajamagu Dukure yugu sake ɲa ni, yugu sere ɲa ni, o ra xenŋarini kiɲe masalanu ku noxon di. I da koy nanti ke kure noxo ɲa ni, i ga da jafunu, ewa, i kurallemu yugu saken kari, ke ɲa ga ni Jajamagu Dukure. Jajamagu Dukure, a toxo ke kure ya noxon ŋa, xa Alla duŋen kamma, daga na kane ma o digamun ga kiri, o digamun ga ri kiɲe a ya. A do, ewa, foxoru benu ga ɲa jafunu do somanki do gidi maxa gajaŋen noxon ŋa, Alla duŋen kamma o ra xenŋa kiɲene ke su ya. Ewa, kuru fillandi ke ni kaŋa, a fillandi ni jafunankon ga da jakka walla sagallen kininden ŋa, i ga da ken kutu bakka Futankon ŋa. Jafunankon ŋa i ga bara jakkan kininden ŋa Ahmadu ya, ke ɲa ga ni Ahmadu Tali. I ga sage i jakkan kinni, ewa, fo be ga ni Suwaibu Darame, ke ɲa ga ni Cheikh Muhammad Lamin Darame a renmen ŋa, ke ɲa ga ni Suwaibu Darame. A ke ŋa ni Muhammad Lamin Darame a renmen ŋa. Na tuguti Ahmad Seku, ke ɲa ga ni Cheikh Umar renmen ŋa, Cheikh Umar Futanke renmen ŋa, Ahmad Seku, a ken xenperan dangi jafunankon kamma, bawo a da finu yogonu talla ŋajibindi soron kamma. Ewa, ke ɲa ntigi jafunankon ga da wari nanti, ewa, kun finu ku do dinanta telle dome. I do dinanta me danŋe killey. Aywa, i da jakkan kininden ŋa, i da ken kutu Ahmadu Taliya. Ken noxo ɲa di, i sage i jakkanun do i naburun ŋa, i sage kinni. Ewa, fo be ga ni Shuaibu Darame ya. Ke ɲa ga ni Muhammad Lamin Darame a renmen ŋa. Aywa, bawo i sage i jakkanun kinni Almami Kebe, i ku ɲimme i saxunten ŋa a ya. A jikkun siroyen ŋa. Nxa dimma be Ahmad Tal walla Ahmad Seku, a ga da ke ɲa mugu, ewa, suxuyen da fanka. A da i kuren gemundi xadi, jafunankon gajaŋen xanne maxa ŋa xadi. Ewa, kundu ɲa ni, jafunu da me mugu, na a kuren gemundi, nan cigi a gajaŋen xanne maxa. An na tu kundu ɲa ni, Ahmad Tal Futanke, a fankan xenu, a sembe loxo, Jafunankon kitten di. Dimma kebe, a ga da jafunu gori kara, bawo faben da koni nanti a na maxa jafunu gori kara. Aywa, kundu ɲani Futankon senbe loxo, gelli jafunu ga da, aywa, fullen ni kurenŋa. A ɲa ken moxo ya, Ahmad Tal, a maxa senbe kita xadi, ken falle, nanti i wa kure tana sigindini, a kuren guruje, a kuren loxoso, a kuren bono, a kuren xose. A maxa debe tana gaja ken palle, a maxa debe tana kara ken palle, bawo kure suntaxa a maxa, senbe tana suntaxa a ya xadi. Xoyi, aywa, tarixun tuwanu ga da ken ko moxo be ya nanti, Ahmad Tal Futanke, a ga telle xenu, gori debe ŋa dimma be ya, ken da ɲi a kuren jaman haqqe ŋa telle kata 3300, aywa, sere kallano, walla kurallemmo ku ɲa ɲa maxa. 3300, aywa, kurallemma ke ɲa ɲa maxa. Nxa a senbe ŋa roxono dimma kebe ya, ay, walla a fankanŋe xenu dimma kebe ya, aywa, gajaŋe ɲeme falle. Aywa, sere haqqe be ga toxi a maxa, gelli kurallemmo ŋa, awa katta 3000, 3000, aywa, kurallemma, walla 3000 sere kallano, ku ɲa ɲa maxa, walla 3000 kurallemma, aywa, ke ɲan toxi a maxa, gori karen falle, aywa, maremu. Na koy nanti, aywa, keni ro xanne tan jafunu, fo be ga ni kurunŋa, nxa Alla duŋen kamma, masalan, kutinne ŋa kane dagana, sado ke ŋa, o na xadanŋa, jafunu yimme toxo ke, o na ken patanpanci xadanŋa, wucini mogarro, fo be ga ni kuru ku noxonŋa, a do Ahmad Tal a ga ri nalli i kuren gemundi nalli taxu jafunu kane moxo be ya, nan daga wara, fo be ga ni, aywa, jafunu yimme toxonu ku ga ri moxo be ya, o na kun fatanpanci xadanŋa Alla duŋen kamma, bawo ke fayi o taxe tanu mani meyi o ga taxunu jafunu, aywa, masalan kamma, aywa, na koy nanti jafunu ni dingira xore ɲa, xaran konpe xore ɲa ni dabatenŋa, o nan xara do meya, aywa, ku do na kati jafunu tunu. O mare n terinkano, tonŋu ɲeni, i da sira lemme wara de, aywa, i da fulla lemme wara de, i da soninka lemme wara de. O sagarni xadanŋa, fo be ga ni jafunu ɲiɲan xotten kamma. O ti xadanŋa jafunu xotte ke yimme. Mani xan sigi i ga ti jafunu danŋa jafunu. Walla jafunu toxo ke yimme. Jafunu toxo ke yimme wuren ni maniya soninkan xannen di. Jafunu. Jafunu, digan xanne ke soninkan xanne ɲani, soninkan xan xulle ɲani. Bawo digan xannu fille ya taxunten na me kamma kundu. Selli a ga na saha, o ga rini, aywa, digan xannu ku filli, o ga rini digan xannu ku filli be wasa bakka me ya kundu. Aywa, bawo koni moxonu filli yalli, o danŋa digan xanne ke, aywa, a tefunde, walla a yetunde, walla a sitinde, walla a tokkinde, walla a kolonsonde, walla a jokkinde noxondi. A fanani ja, i da koy nanti debe ɲa toxon ni ja, gelli soninkan debundi. A fillandin ni funu, walla hunu, walla punu. Yogo nati ja hunu, yogo nati ja funu, yogo nati ja hunu, yogo nati ja punu. I da koy nanti ken ŋuti bakka, aywa, funu kiru ɲayi, xoyi funu lemmu. Aywa, funu lemmun ku o suwa kentu. Aywa, xoyi a tuyinten ga ni moxo be ya xa, Gelli soninko lada, lada xasu ndi gelli, ay ganni xase, dimma be, aywa, sanjangollu ŋa na ɲeme, i ga yaxara xurayu ndabarini, i wa sanjanin ŋa, walla sanjanin dimma ŋa. Bawo a tuyi o maxa hintuwaxu, aywa, n cige xannu noxondi, nanti golle su fallena i sanjani ɲa maxa. Golle su ga di, a fallena mani maxa, a fallena i sanjanu ɲa maxa. Aywa, gollu ŋa i na sanjani ɲa maxa. Ganni ŋa, jafunu ɲiɲan xoten kama, i ɲi yaxara xuroy xoru ɲana, aywa, sanjanun dimma ŋa. Ken noxondi, i ɲi faren xayini katta i taxallen debun do i tintallen debun ŋa. Kudo i sunari, i na ɲa domi, i na ɲaxa domi, i na sewo domi, an na tu sine su, i ɲi ke yaxara xuraye dabarini. Aywa, sine yogo yani, jafunanko ŋa da me, jafunanko ŋa da ke me yaxara xuraye wara tadi. I da lada ncigindi, na gangon xayi katta i taxallen debu a do i tintallen debu ŋa. I da gangon xayi katta i taxallen debu a do i tintallen debu ŋa. Kudo i na li i suna yaxara xure domi. I suna, aywa, teŋe ɲaxa ŋa. Aywa, ke kota xore yayi. Debe suga, debe suga, debe suga du, be su do i suganon do i reganon ɲalli. Na ke kota xore ɲaxa domi. Aywa, kundu ɲani. I da koy nanti ke kota xore, ken da ɲi ja. Aywa, ja debe ŋa kafini, aywa, kun debuya. Bawo o da koy nanti ja debe ɲani. I da koy nanti ja debe ŋa kafini kun debuya. I kun xari, i ri teŋe, aywa, ke sanjane bera xore ŋa. I da koy nanti i kunda i ligana xoro, i ligana xoro filli wara dagana. Kudo i nan daga, aywa, fo be ga ni ja debe, aywa, n koyi bera xore ke kamma. Kudo i nan daga, aywa, fo be ga ni xosonde ɲa, aywa, bera banen kamma. Bawo funu lemu ɲani, i rawa legene, i rawa sugunu, i legetan sirendi moxo siri, i rawa, aywa, jaman su yaxara xurana moxo siri. Ke moxo yani i da koy nanti, ku funu lemu filli kundu, i tuyi ti legetan do legetan fo sire ɲa, ken dimma ŋa, ɲaxan joppe, dimmun cigi soxon do xuroye, xaruye ŋa, aywa, banŋen suya. Ɲaxa ŋa kamma nan talla liŋo dagana, dintimanu ndawa meyi, leganu ndawa meyi, soxo timanu do soxo ŋa meyi, ma dimma be wuro ŋa jenge. Jafunu ŋa, jafunu lemun da bera laga, xaruyen do sonxo, xaruyen do sonxo ŋa banŋen cuya. I da wa meyi, xa da dimmu ŋutu, xa da soxo ŋutu, jafunu lemun kamma. An na tu, ke kota xore kundu, ku funu lemu filli yanda, debun su xoso legetan ŋa. Aywa, fo be ga ni soninko legetanu, legeta faramparu, legetanu fo faramparu. I da jaman su yaxara xura, bawo yaxon su banbene katta ku funu yayi. Soxo ŋa wutini i kamma, teyen do nogen ŋa, ma yaxara xure henga ɲimene dimma beya. Jafunu lemu ɲa, jafunu lemu ɲa n xosondi ke kota yi. I da jaman su xoso, na debun tananun xoso legen ŋa, na debun tananun xoso sugen ŋa. Yillen ga kare, yillen ga kare dimma be, fofo tana sun taxa konini, aywa, debun do beddu noxondi, jafunu lemun toxono, ɲana soro laxun ŋa, kundu ɲani jafunu lemun toxo n xosa, aywa, jafunu lemun n toxon xosa, aywa, i toxon xosa, aywa, toxo soro laxun ŋa. I toxonun da mani ɲa, i toxonun da xarun jita, na lambun kutu, nan cagi na fanxoron kara, na geji xoron boxo, aywa, i da ku funu lemu ɲangollen n toxo ɲa wutu, na saxu soninkon da ke taxu dingira xore kamma. I sagetini no ɲiɲan xote mumansu danŋa nanti jafunu. Maremu digande fonde, aywa, debe suga nonŋa, non taxen noxondi, i sagetini non danŋa jafunu. Kun debu suna jafunu ɲiɲan xote ɲa kamma. Aywa, xoyi, soro yogono xa gada a riti moxo tanayi, moxo be ya nanti, aywa, funu lemu kuma i ma ya toxoni ti ja. Yogono xa da kelleti, nanti funu lemu ku i ma ya toxoni ti ja. Xoyi an gana ti jaremu. Aywa, yogono xa ti, aywa, debe ɲa toxoni. Aywa, i ti ke ɲan cigi, i ga tini i danŋa ti ja funu lemu. Bawo jaremu ɲani i ya. O na ti harna o su demati haqira lasiru, aywa, jafunu murunden kamma, jafunankonŋa xana o dema moxo siri ke dingireyi, ke lagane yi funu lemu ku, i ga giri debe be yi, debe ke a toxoŋani ja, walla funu lemu ku i sarana, walla i sara yaxare ɲa toxoŋani ja, xano dema moxo siri. Ewa maremu ken palle, o na raxa danŋa dingira tane xadi masala ke noxoŋa. Jafunu taxu dingira. Kanbire xani, jafunu da ke taxu dingira ga taxu. Jafunu taxu dingira ke a tuyi kanbire, a taxu kanbire, a taxu kan moxo. O na do jafunu ɲiɲan xote ɲayi de, o ma debe sugandi ke. Jafunu da ke taxu dingira. Walla jafunu ɲiɲan xoten taxundi. Jafunu ɲiɲan xoten taxunde, taxen joppe gelli kan dimma, walla gelli kanbire. Jafunu ɲiɲan xoten taxen joppe gelli soninko marandira xore nga xenu, ke ɲagani Gana Wagadu. Dimma be soninko nga sanqi do duna kanpo naxatin suya, a do soninko nga taxandi, i ga daga do dingiranunŋa. I da koyi nanti, sere fana be tanga kiɲe ɲiɲan xote ke kamma, Wagadu kariyen falle, i ti kenni nagaranke ɲe. Nagaranke ɲani, i ti digan xanne ke, a jonkoyinte na katta soninke ɲayi. Bawo i da koyi nanti, i yugu sikki yani kafini i mare ɲaxarenŋa. Maremu o farini kun toxonu ya koni xadanŋa. Soro ku benu tanga ke ɲiɲe ke, ewa i ti nagaranko ɲani, ewa digame ke i ti soninko ɲani, digame ke jonkoyinte na katta nanti soninko ɲani. Nxa i ti i yugu sikki yani, lenyugu sikki yani kafini i gida ɲaxarenŋa walla i mare ɲaxarenŋa. A fana fana, ken ni Jabi Jata, a fillandi, ken ni Modi Jata, a sikkandi, ken ni Boy Kallagare. A naxatandi, ke ɲa fe i gida ɲaxare ke, i mare ɲaxare ke, ke ɲagani Linon Taranxore. I da koyi nanti a ke ɲani i mare ɲaxare ke ya. I ti i ga kiɲe ɲiɲan xote ke ya, i ga yanqa dingira be ya, ken taxu dingira be ya, ken taxu dingira be ya, ken taxu dingira, a ya toxoni ti Hiya walla Haya. I ri taxu Hiya walla Haya. I ti ken taxu dingira walla ke taxu dingira kundu, a na koti gille ya kamma, a ga gori tintoyende. Taxu dingira ke a na koti ɲa kamma, a na gori tintoye ɲa di. I ti ke jama kundu, aywa, kumare mugari, i xarina, fo be gani soninkan follaxu yogo ɲi ken taxu dingira ya. I ti xa garini, i ri na soninkan follaxu ɲi ken taxu dingira ya. I ga tini i danŋa ti mari, walla mari kundanko, walla marinko. I ga ri na follaxe be ɲi nonŋa, i jamu ɲani mari. I ri na kuɲa ɲiɲan xote ke kamma. Ken noxondi, i da gemu xanne ro i do me naxanŋa. Ken gani na bera duro xobo, na ngiri gelli Hiyan banŋenŋa, walla Hayan banŋenŋa, katta gori dingira ke. I da xobo kanɲaxa dumbe ɲetta, kanɲaxa dumbe ɲe yettanu ɲe, kanɲaxa dumbe yettanu sikki, aywa, i da xobo ke ɲeyi, kanɲaxa dumbe ɲettanu sikki, i da xobo ke ɲeyi. Taxu dingira ke xobe falle, yogonu da koy nanti, mari kundankon xirise walla i yimmanke, a ma ɲa mulla, aywa na ɲiɲe ke, a ma ɲa mulla, a ma ɲa mulla na ɲiɲe ke gaga. A ɲa mulla na ɲiɲe ke gaganden bagayya, bawo na tuguti bera be ga rini toxo i ku ɲimmenu maxa, ken bera warini roxo kotanu di. Ken bera warini roxo i ku ɲimmenu danŋa kotarintonŋa, koyi i ga ra koyi moxo be ya nanti i ɲiɲa xobonte ke, a ginge ŋa wutu gelli, ewa taraxulle xole ke, nan daga wara ma Hiya debe ke ya. Eti awa kilomètre nu 10 bakka. Aywa, xoyi o ga da koni moxo be ya nan dangi, nan xaso, gelli gelli gori me taxenŋa, walla gori jafunu taxenŋa, walla jafunu gori masalan noxondi, o ga da koni masalan xaso xasondi, nanti Tamaro Dukure a yanda gori sigindindi. Aywa, ken ŋa koyini nanti, aywa, Tamaro Dukure sigindinde ke, o da ken koni, aywa, fo be ga ni masalan xaso noxondi. Nxa ke xaran kitabe xa noxondi kundunŋa, a xawo koyini o ya nanti, aywa, ken digameni tonŋu ɲa yi. Bawo gorinko, ke ɲa ga ni Dukurenunŋa, i wa fo be ga ni, aywa, xabilanu, walla Dukuraxun dambenŋa, a do xabilaxunŋa, aywa, fo be ga ni nan daga wara jafunankaxunŋa, walla jafunanka lemmaxunŋa, kun xabilanunŋa, i wa kun tuyindini, fo be ga ni na i xaranŋundi, fo be ga ni soronŋa, a do lemununŋa. Xoyi xaranmoxo xore ke ga da koyi moxo be nanti, xoyi silamenunŋa Fatihan xarana moxo be ya. Bawo i ku ɲaana fo be ga ni xabilanun suri moxontu nonŋa. I yana fo be ga ni xabilanun suri moxontu nonŋa. I ku ɲaana xerexerenton ni ti kenŋa, xoyi xabila su ga jafunu mariyen noxondi, jafunu taxen noxondi, a ga ro moxo be ya, a ga ro kanbire, a ro kan moxo, a ro kanbire xayi, ewa kundo i me fo gabe, xoyi i sigirantu yinten ga ni moxo be ya, fo be ga ni jafunu i me ɲiɲen xoten kamma, i ku ɲaana fo be ga ni kun xabilanu, ewa i tuyinde ɲaana soronŋa, jafunu taxen noxondi, jafunu ɲiɲen xoten kamma, ewa fo be ga ni Dukurenunŋa. Ewa maremu, na koy nanti keni roxanni lammane yi, fo be ga ni jafunu, o ga ra murundu lammanu benu kita, nxa na koy nanti ke fiti masala, n fana yi o ga da dabari jafunu me kamma, a ɲo da fo gabu gabu dabara kamma, na tuguti Samba Ɲaxale Dukure, a ya ga ni Fode Samba harna hinni, harna banan saxun no nda denga, o ɲi o da fatanpancindu yogoni koni, a ken ga da kun koni moxo siri siri. Ewa, masalan fana no noxondi. Nxa sasa maremu o ri ni xa danŋa kan dingiray. O na ri xa danŋa fo be ga ni, ewa, politiki n tere kille, walla politiki n tere killu jafunu ɲiɲen xoten kamma. Bawo an ga na jafunu fayi, politiki ɲimme tere killun kamma, jafunu a ga marene marande moxo be ya. Ewa, harsa o na toxa nanti o na xaran kitabe ke ya kamma, o xaranmoxo xore be a ya ga da safa, a ya ga ni Mustafa Nimaga, xaranmoxo xore ya ni a go danŋa Bamako lenki kotanŋa, aywa, a yanda ke safande ɲa, fo be ga ni o ga da wutu xaran kitabe be noxonŋa, ke ɲa ga ni, aywa, soninko marinden xaralemu be ga Madina, ɲiɲen xoten kamma, aywa, xaralemu benu ga Madina, aywa, na koy nanti i ga murundu benu ɲaana, i ga safandu benu ɲaana, fo be ga ni, aywa, keta ke o soninkaxun kamma, i gi ɲaana arabun xannen noxondi, aywa, maremu, na koy nanti o da o xaranmoxo xore ke Mustafa Nimaga, a da ke safande o da wutu ken xaran kitabe a noxonŋa, aywa, na koy nanti sasa o farini xa danŋa dingira be ya, ken ni politikin tere killu jafunu ɲiɲen xoten kamma. Jafunanko n politikin tere killun do i daga moxonu. O da tu fo be ga ni safanden noxonŋa. A tuyo danŋa xa safandana ke murunden noxondi nanti, jafunu gori debe politikin tere killen kamma. A marene fo be ga ni sillanu ɲa yi, ke ɲa ga ni jammu sillanunŋa. Politikin tere killen kamma, jafunu, a marene fo be ga ni sillanu ɲa yi, ke ɲa ga ni jammu sillanunŋa. Nxa tunkaxun do tore, ken na Dukurenu ɲa kittendi. Xoyi, a ɲi o ga da ko moxo be ya, aywa, nan xaso gelli fo be ga ni gori taxen masalan noxonŋa, nanti Tamaro Dukure, a ya li gori deben tallan cigindi, aywa, fo kurumbayi, Xoyi i ga da koyi nanti Sado Dukure nga rini e febani, Sado Dukure nga rini gori deben taxundi, i da jamunu tumme walla jamunu ɲeri, i da kuɲi taxunu e febe gani gori noxonŋa. Ewa ken dingira kundu, ke dingira kundu, a da e febe gani, a da soron fo gabu la sama moxo siri, na tuguti, ewa, an ke li na jamunu ɲeri ma jamunu tummi, a li na ken ɲi taxu dingira ŋa, an ke sage xada an da ken taxu dingira taxundi, walla an da ken taxu dingira, an da ken sigindi. Ewa ke noxu, a da soron fo gabu la sama moxo siri, ewa wona koy maremu ŋa nanti, kam moxo xani Dukure lagari rini na li e fo be gani jamunu ɲi e gori ɲi ɲan xoten kamma. Kam moxo xani Dukure nga e fo be gani e gori marana walla Dukure nga e gori sigindi. Ewa, na koy nanti, ewa, ke noxu a da soro la sama moxo siri. Ewa, haro o yimino o metri ni kenŋa. Ewa, na koy nanti, ke dingira kundu a da soron fo gabu la sama tonŋu ɲani, nanti kam moxo xani Dukure lagari rini na kun jamunu ɲi gori ɲi ɲan xoten kamma, i kun ga sage na ɲa e fo be gani tunkanu ŋa. Tonŋu ɲani, o na maremun simmandi moxo siri katta dingira kebe gori masala ɲimme noxondi, o ga da masala be ɲa gori yimme kamma. Gori masala ɲimme noxonŋa, ewa dingira kebe a ga koni nanti fo be gani Ture Jaraha. Ture Jaraha ɲanda e tamaro Dukure bismillah gori ɲi ɲan xoten kamma. Ewa bismillah nden falle, a da tamaro Dukure a da basu ti manneya, a da basu ti surin xolle ɲeyi. Ken noxondi, a ma laha da lafan bugu surin xolle ke ya, ewa ken noxondi, yimben xosa ti gabayi. Yimben ga ti gabayi, a da lafan saga i batendi. A ga da lafan saga i batendi, a ti tamaro danŋa, aywa, tamaro, a ɲimme na lafan bugu surin xolle ke ya. Ewa ken noxondi tamaro ga da e lafan bagayi. Ewa yimben xosa ti gabayi xadi. Xa ken sudi, tamaro da i kete ɲanxandi surin xolle ke noxonŋa. A ti eywa, o na yiga. Ken noxondi, i xosa lato baka tamaro Dukure ya. I ti sere ranta toxo ke karanŋa. Kundu ɲani i kun xosa giri tamaro karanŋa. I daga taxu Yaginne gori. I daga taxu Yaginne. Aywa, kundu ɲani i daga taxu Yaginne debenŋa. Aywa, ken palle gori deben toxi, aywa, Dukurenun kitendi. Dukurenun ɲaɲi, aywa, kuru ɲimmankaxun su kane. Aywa, i ɲa e fo be gani tunkanunŋa, bawo i da i yimmenu kurun xa dabari. I da i yimmenu kurun dabari, aywa, mani liti kenŋa, maremu, sasa o na ri xadanŋa, e fo be gani, e jammu ke fatanpancindenŋa. I da i yimmenu kurun dabari, aywa, ken ɲan cigi, Dukuren jammu ke yimme gari, a ga saxu i ya. Aywa, xote ke Dukure, a fana fana ken ni du, aywa, ke digan xanne, an ga na fay soninkan xanne ɲani, soninkan xanxolle ɲani, xoyi soninko nga tini dutu. A na sere ɲimmankaxu ɲa koyini a ɲimmeya. Na koy nanti an na ɲa a ɲimmeyi, an na ɲa an duya, an na maxa ɲa sere tanayi. Aywa, a fillandi ke ni maniya kure. Aywa, ke digan xanne kundu, a xa ni soninkan xanne ɲeyi, a wure ni jeri ɲeyi walla gajanŋe. Bawo kure nga na giri, yugu ɲambaka, yugu siru ɲambaka, yugu sako ɲambaka, ku ɲantelle kurenŋa, nan daga debun fabandi. Ku ɲantelle e kurenŋa, nan daga e fo be gani i yugu siraxun koye. Ewa kura lemma ɲana kurentu, ke ɲani i ga konni nanti, an ga nta kurentu, maxa ro kurenŋa, ke nga fe an ɲana kure n sadaxa ɲeyi. Ewa Dukuren jammu ke, a ri kunduya, maremu. Na koy nanti ke ni dingira lemmane yi, o ga da fatanpanci xadanŋa, e fo be gani Dukuren jammun kama du, ewa ken na ɲime kure, ken ni e fo be gani kure ɲeyi gajanŋenŋa, walla jerinŋa. Aywa, o na sageri ni katta o masalanŋa, aywa, fo be gani politique ntere kille jafunu ɲiɲan xoten kamma. Dukurenu ku yani e fo be gani tunkanunŋa jafunu. Fo be gani gori debe noxonŋa. Aywa, Sillanu, jamu Silla, Sillanun xa, aywa, ku ɲana e fo be gani i tunkanun taxundini. Tunkanu kuni kona kunni Dukurenu ɲe. Sillanu ɲana tunkanun taxundini. I yana, aywa, kufune lono tunkanu ɲimmunŋa. Xoyi tunka be ga na ɲi e taxunu. Aywa, Sillanu ku, i ku ɲaana, aywa, tunkan kufune lono a yinme ŋa. Aywa, dimma be, aywa, tunka ke, a ga na i digan xannun kini jama ŋa, xoyi o ga ken tu moxo be ya, gelli Soninkara taxen noxon di. Soninkara an ga na fayi, aywa, degume su, walla yimmanke su, a ga na ɲi taxunu. A ga na ɲi taxunu, aywa, kanankaxun ŋa walla yimmankaxun ŋa, aywa, a na digan xannu ya kinni, a ga na ɲi taxunu tore ɲimme, a na digan xannu ya koŋo, aywa, digan xannu kubenu, a gi kinni, aywa, fo be ga ni deben soron ŋa, a gi kinni jama ŋa, digamu kubenu ga, aywa, fo be ga ni tegana kata deben teleŋoye, deben tangaye, a do deben kisiye ŋa, a do fo be ga ni kuneyu kubenu ga toxo, aywa, fo be ga ni deben lemu haqilu ŋa, aywa, kun kuneyu, aywa, yimmanke su, an ga na taxunu Soninkara, an ga ken debarini. Aywa, ke dingira yi, a wa koyini o ya xadi nanti politiki, aywa, politiki, nanti ke politiki kundu, a tere killun daga moxon sire ɲaani moxo siri, fo be ga ni jafunu gori ɲiɲan xoten kamma, na tuguti gori deben be fay ke, jafunu su ɲi marene, aywa, goriya ken dimma ŋa. Jafunu su ɲi marene, aywa, goriya, aywa, politikin killen kamma. Nan daga wara, ma fo be ga ni, aywa, fatan xullun ga rini jafunu ɲiɲan xoten kamma. Aywa, kun ga ni o marandano ŋa, o marandano buru, i kun ga ri, fo be ga ni colonisation ŋa o ɲiɲan xoton kamma, na li o mara, na o ɲa komoyi. I da koyi nanti ken codi, mbarande ke kitten ma yille bakka, fo be ga ni i kitten di jafunu, mumansu ɲi ɲimini dukuren kure ɲa yi, walla gori debe ŋa, aywa, ma ganta ti, aywa, daga kane, ma ganta daga kane o raqe ŋarini, kiɲe dingiranu benu ya, Alla dungin kamma. Aywa, o na ti a fana fana ni kan ŋa. I ti dimma be kankonto walla kankora, walla kawaye, dulle xote. Aywa, ken da jafunu ɲiɲan xoten cagata. Dulle xote, kawaye, kankora, kankonto. Ken da jafunu ɲiɲan xoten sagata. Aywa, sine yogo. Ma i ga rono, nanti, ma i ga kono, nanti, sere be ga na bogu, ken kankora do ken kawaye do ken dulle xote noxon di, ken dulle xote wure, nan bogu jafunu ɲiɲan xote ke kamma, nan daga taxu, aywa, an taxa, nan daga taxu dingira tana yi, an taxa sagene kata jafunu ɲiɲan xote ŋa xadi. Aywa, maremu ke dingira kundu, i da koyi nanti, fo be ga ni sine yogo ri, walla dimma yogo ri, waxati yogo ri, aywa, fo be ga ni kankonto, kankora, aywa, nan daga wara ma fo be ga ni dulli xote ŋa, aywa, na koyi nanti ken da jafunu ɲiɲan xoten sagata, aywa, sine yogo. Ma i ga rono, fo be ga ni talin noxon ŋa, i ga konno talin noxon ŋa xa, walla digamun noxon ŋa, nanti, sere be ga na bogu, ken kankora do ken kawaye do ken dulle xote do, aywa, fo be ga ni ken xote xore yimme noxon ŋa. Nan bogu jafunu ɲiɲan xote ke kamma, nan daga taxu dingira tana yi, na koyi nanti an taxa sagene kata jafunu ɲiɲan xote ke xadi. Aywa, maremu, ke noxo ya, o na kallongoraxu lamane ya, na koyi nanti, n da simma, aywa, ke noxo ya kundu, jafunanka gabe daga, jafunanka gabe wado, fo be ga ni soroma ɲiɲan xote ŋa, i ma sage har ke lenki. Aywa, a fillandin ni kan ŋa, aywa, Futanko ŋa daga, Futanko ŋa daga taxu jafunanko laxe ŋa. Futanko ŋa daga taxu jafunanko laxe ŋa i gajaŋen xanne maxa. Aywa, ken ga ni Alhaj Sikh Umar Tal a renme ŋa, ken ya ga ni Ahmad Tal. A ga daga taxu, aywa, fo be ga ni gori laxe ŋa, nanti ma i ga na gori kara. Ken noxon di fabe ŋa daga gongo, nanti an ga na gori kara, an taxa debe tara karana a falle. Aywa, ken noxo ɲa ni Ahmad, a ga da gori kara, a maxa debe tana kara a falle. Aywa, ken falle a kuren bono, a kuren sanqi, finun bono a maxa, Ahmad Tal kuren bono kundo. Aywa, mare Musa Sawnare xa danŋa. Mani sabun cigi jafunu do somanke di ga ware me ya? Aywa, na ti xa danŋa, o n daga terinkandi lamane ya, Kari Jallo kamma, wucine mo gari ke dingira ya, Alla dungen kamma. Jafunu do somanke di, mani sabun sigi i ga ware me ya? Bolayi yada, araben na bolayi yada, tankarage maraben na bolayi yada, na barasa. Ɲumaga na birentu, ɲumaga na birentu, ɲumaya yiga na birentu, na barasa. Bolayi yada, araben na bolayi yada, tankarage maraben na bolayi yada, na barasa. Ɲumaga na birentu, ɲumaga na birentu, ɲumaya yiga na birentu, na barasa. Bolayi yada, araben na bolayi yada, tankarage maraben na bolayi yada, na barasa. Ɲumaga na birentu, ɲumaga na birentu, ɲumaya yiga na birentu, na barasa. Bolayi yada, araben na bolayi yada, tankarage maraben na bolayi yada, na barasa. Ɲumaga na birentu, ɲumaga na birentu, ɲumaya yiga na birentu, na barasa. Saga siren mariko, mara koni ndale embe, mara koni ndata aro, ati yele ni nane, Soninkale ni nane, Wagadole ni nane, tana tambo ko bane, tana tambo ko homon, ngeni talo mena, Soninkara yete, ngeni talo mena, Soninkara karu, Soninkara feri duro, Soninkara jamu duro, haro de mati sembe, haro de mati sogo, la la la, la la pa la la, gelo na koto. Sira di, diyo di, di Alla nta karamma da, giden na ti karawalli, yogoren na ti karawalli, saxan kalu hayrini, a do bagana ɲumu, a do sengete ɲumu, a do fo su dambe. A do fo su dambe. Aywa, sira jigiyo sira, aywa, maremu o sagerni xadenga, e fo begani soninkara.com noxonga harsa. Aywa, o do xaga dome, e fo begani jafnu, e ɲiɲan xoten kamma, aywa, na tuguti, aywa, o ri xadenga dingira xoriyayi. Aywa, ken dingira a ya gani, e fo begani somankidi, aywa, a do jafnu. Somankidi a do jafnu, mani sabu xan cigi i ga ware meya. Mani sabun cigi, jafunu do somankidi i ga ware meya. Aywa, maremu, o na ti, o na o haqilu ŋuɲi moxo siri. O na, aywa, fo be gani jimullen saxu o sondomun do butun kamma. O na terenketi o haqilun ŋa, o na maxa terenketi o yaxun ŋa, o na maxa terenketi o simmayu burun ŋa. Somankidi do jafunu gejeŋen sababu. I da koy nanti, aywa, jafunanka lemme yogo, jafunanka lemme yogo yani. A ga bakka gori deben ŋa, yogonu ti a jamun ni Silla ɲa yi. Yogonu na ti Dukure ɲa ni. Yogonu xa ti Dukure ɲa ni. Xa digamen fo sahanten ŋa, gori sarereme ɲa ni. Xoyi o ga da ko, aywa, fo be gani gidi maxa gancoy masalan noxondi, nanti somankidi do jafunu gajaŋe n sababu ngite taliban gajaŋe ɲa di. Aywa, maremu, na koy nanti, aywa, o da ken koni, e fo be gani somankidi, aywa, o ga ro gidi maxa, e fo be gani gancoy, gansoy tisi, gansoy masalan noxon ŋa, aywa, o da ke masala, o da ke dingira koni. Ewa na koy nanti, ewa jafunu do somanki di i gajaŋen kite do, e fo be ga ni taliban gajaŋen ɲa di. Ewa ken ɲa ni i ga da koy nanti gajaŋe ke sababu, walla gajaŋe ke sabun ga kite do jafunanka lemine be ya, i ti lemine ke giri gori, gori debe ɲa, nan daga tuwaxu muri, walla nan daga xara somanki di gidi maxa. Eywa, ken noxon di, i da koy nanti a wuccino ŋa moxo siri, i da koy nanti a da ken wucce, a da ken wucce noxon di. Eywa, soxi lamane yan dangi jafunanka lemine ke do, eywa, somankidinka lemine ke naxa ŋa. Eywa, a lagarun ŋa, lagarun ŋa, eywa, xibaren tallan xoro, lemunu ku gaja, ken noxon di, somankidinka lemine ke da jafunanka lemine ke kari. Eywa, kundu ɲa ni i da koy nanti, karinde ke ga ɲaana dimma ke be, eywa, ken da ɲi nagana yogo wono ŋa, somankidinka nagana ɲa ni. Somankidinko nagana ɲa ni, i ga da wutu, a ga i nanu naganini. I ga tugana xaso su. Nxa i ti ke nagana be fayi, a ga sede, ku lemunu fili da ke gajaŋe, jaxa ken da ɲi, eywa, ke fulla lemme, eywa, a xa kisima ɲi nagana xase ɲa yi. Gori tunka ɲugo, gori tunka ɲugonun da ŋa, eywa, ken ɲa ga ni Tamaro Dukure. Eywa, fulla lemme ke be ga sede lemunu ku fili gajaŋe ŋa, nagana ɲaana ke ŋa. Eywa, ken sede, eywa, lemunu ku, taliba lemu ku i ga gajana, mi ga me karini. Eywa, ken da ɲi a ken xa, a kisima xa ɲi Tamaro Dukure, eywa, a nagana ɲa yi. I ti fulle ke a jamundi li. Eywa, i ti dimma be fulla lemme. Eywa, nagana ke ga da, eywa, danxanaxun kita. Eywa, nanti gorinka lemme, nanti gorinka lemine ke kalle ŋa. A ga da danxanaxun kita gorinka lemine ke kalle ŋa dimma be ya. Eywa. Eywa, i xirsen ŋa, n kalle ŋa nanti i xirsen sere ɲa ni lemine ke ya. A ga da danxanaxun kita kalle ke ya dimma be nanti i ken xirsen sere ɲa ni, eywa, lemine ke ya. Eywa, lemine ke a ken xonsita a da kille ŋutu jewoye di na gori deben sagata. Kudo na i xibaren di jewoye yaxe maxa ti lemine ke kalle ŋa. Ken noxon di, fulla lemme ke katuna somankidi do gori tara, i tanŋa bita bane do wuro. Xa ken ga fe, somankidi do gori naxa ŋa, eywa, terano ɲi, eywa, fo be ga ni bito sikki terende ya ɲaana killen di. Nxa ken fulla lemme katu na debu ku filli do me naxa ŋa na tera bita bane noxon di, bita bane do wuro noxon di. A ga kiɲe dimma be gori deben ŋa, gori deben noxon ŋa, a da xibare ke wasandi i da ŋa, eywa, ken bati bane su noxon di, gorinkon da, eywa, i danxoren katu, i da dengen katu, i da deben su kafu me dingira bane. Eywa, ke be ga ɲa somankidi, i da saxu jaman toron kamma. I da koy nanti, ken dimma ŋa, sere be ga ɲi, fo be ga ni gori kura lemu n kanankaxun ŋa, a do i mankaxun ŋa, ken ni Jajamago Dukure. Koyo ga da koni xa da ŋa, dangini fana ke nanti Jajamago Dukure, a ga toxi kure be ya, ken ni fo be ga ni sero kure ɲa yi, fo be ga ni fullu ŋa giri, Futanko ŋa i ga ti wo telexenu, eywa, Safara Modibo kure ŋa, eywa, sero ɲi ɲanxoten kamma. Eywa, Jajamago Dukure ken dimma a ya ɲi, eywa, kuren kanankaxun ŋa, kure ɲi ngume ɲa ye. Jajamago Dukure, i da koy nanti a ga da sefe ŋutu dimma be. A ga sefe dimma be, a ti, an na tu ke sere kallana, walla ke karindana kundu, a da fiya ɲa kundu, a da ke ɲa na saxu, eywa, somankidi kuru yingume ɲa kamma. A ti, a da du tewuya, Bawo a jikken saxunten na, aywa, gayi hadu ma ɲa yi. A jikken saxunten na gayi hadu ma ɲa kamma. Ken noxon di Jajamagu Dukure a kuna a ti, i ga ma gayi hadu man kari su, i yaxun haramunten ŋa i kamma. Aywa, i da i yaxun haramu. Aywa, ken falle, i da danŋen katu xadi. Aywa, ti yugun nan bogu, yugu surun nan bogu. Ken noxon di yugun bogu. Aywa, karancuya, na lisigi xoyi, ke tendoromun ga me ɲimini, na soxon timi. Aywa, ken falle, kure ɲimmanken da, aywa, tannaxate sigume sugandi, na wurundi, tannaxate sigume sugandi, na ŋurundi tere nan daga, na ŋurdun tere nan daga ro e fo be ga ni Somanki di deben noxon ŋa. Nan daga xenu Somanki di ya, nan sage, na sere kallane ke batte laga. I ga kiɲe Somanki di dimma be ya, i ga kiɲe Somanki di, i ro deben noxon di, wuron bitan binne ɲa yi. I kiɲe falle Somanki di ɲiɲen xoten ŋa. I daga sigi bira xore ya kamma, ken palle yani, aywa, kuru gumen da i maremen gangu. Walla kuru gumen da i maremen a da gangu, a da xiri. A ti a da ŋa, eywa, Jajamagu Dukure, an ga kuna ti kebe yi, gelli gori deben noxon ŋa. An kuneye ke, an na timmandi, o kuwa an duku yere. Ken da ɲi, a ke ɲa mulla, i bane ya nan daga kudo, i na Somanki di kurugumen kari, ke ɲa ga ni gaye haduman ŋa. Xoyi a ga kuna ti ken ŋa moxo be ya, gelli gori deben noxon ŋa, nanti i ga ma gaye haduman kari su, i yaxun haramunton ŋa ya. Eywa, ken noxon di, i xosa ti fulalemme nagana ke, nagana ke be ga daga xibaren saxu i toron kamma, nan daga xibare ke dantaxi gorin kondan ŋa, i ti a ken na ŋare Jajamagu Dukure kane. A nan daga a tunci gaye haduman kan ŋa. Ken noxon di, i ga kiɲe Jajamagu Dukure, a da gaye haduma Dukure, Jajamagu Dukure, a da gaye haduman kari. Eywa, ken noxon di, Jajamagu, a da killen ŋutu, nanti i wa telle. Nanti i wa telle yimbe lo. Eywa, nanti i wa telle yimbe londi. Eywa, sonxon bogu, manxanŋen bogu. Eywa, ken noxon di gaye haduma, a maremme walla xoxone. Eywa, ken ga da, eywa, ken mugu, nanti i da i gida kari, a xa da killen ŋutu, na Jajamagu tabatte laga. I ga da me kita, a da Jajamagu fanxa, bawo a ɲa mulla na i gida tambontuga. Nxa ken noxon di, i da koy nanti Jajamagu da a noxon boxo, na tuguti, eywa, labo yogo mugunte ɲi a maxa, eywa, a ga saxa, eywa, a xonsta, eywa, labo ke bagandi na noxon boxo. Eywa, ken falle, Jajamagu Dukure a giri, a teŋe kata i kuren ŋa, a ti da ŋa, n ga da lahidu be wutu, n da lahidu ke timmandi. N di n kuneyen timmandi, n da gaye haduman kari, na xoxonen kari, na noxon boxo. Ken falle, manxanŋen cigi, banŋen cuya. I da buna ɲanxandi deben ŋa xo Kanji. Na du toxu deben palle, i ga kamana buna ŋara yanqana deben noxon ŋa. I da koy nanti, i da yimbe lo jongun ŋa, i ti i do bunan cigi banŋen cuya, i ga katundini soron ŋa, xo sere be ga na wuru bakka yimbe ke noxon di, yimbe ke nanti i wa wurunu, i na bunan kato an ŋa, i da koy nanti, eywa, ke wuro ɲa wuru xote yi, Somankidin kon kamma moxo siri. Na tuguti, leminan gabe buyi yimben ŋa, eywa, ke wuru binne noxon di, ke wuru dumbe noxon ŋa, kafini xirisi xoro, a do korinto, na tuguti, i ti i ga ra yinbe lo debe nbanŋo nbansuya. Aywa, an ga na fayi koni moxo tana, i ti i ɲan falle na yinbe lo debe ke ya, ma katta fajiri laxen ŋa, aywa, xurayen ga bakka, i telenŋo katta naburu siginton ŋa, ke ɲa ga ni nanun ŋa, sugu, jaxu, a do kumme tananu, i ga kun ŋa, i ga kamane i koppa, i ga kun xa karini, aywa, i do i yogonu daga, aywa, fo be ga ni gori, ɲiɲan xoten kamma. Nxa ken falle, i da i jonten ŋa katta yaxarun, a do lemunu, benu ga toxi. I ga ma kara, i da kun yogonu, i da koy nanti, koni moxonu tananu di, xaran kitabe ke di nanti, i da i yogonu taxandi, i do me naxan ŋa, i do i yogonu xa daga. Aywa, ken falle ya ni, i ga da, aywa, sagen killen ŋutu, katta jafunu, aywa, dimma be, i ga da, aywa, ku golli ŋariɲaŋu dabari, i ga da ku gollu buru dabari, katta i maren coninkon ŋa. Dimma be, i ga sagene, katta jafunu ɲiɲen xoten ŋa, walla jafunu ɲiɲen ŋa, i da koy nanti, i ga killen kamma dagana, aywa, ken da ɲi, yaxari noxunte, yaxari noxunte yogo ɲi, aywa, yaxaru kudi, aywa, ken yaxare, aywa, Alla ga da sere be taxe ngemundi a ya, aywa, ken ngemu, fo be ga ni gelli taxandinde noxun ŋa, aywa, dimma ke be, i ga ɲi sagene katta jafunu ɲiɲen xoten ŋa, aywa, xa koni moxo yogo di, yogonu ti, i do yaxari noxunte yogo gemu, ke tagi, Allahu alam, Alla na tu, aywa, nanti i do yaxari noxunte ke gemu, nxa yogonu ti, i ga da yaxaru ku benu, i ga toxi, i di ga ɲi sagene katta, fo be ga ni jafunu ɲiɲen xoten kamma, aywa, jajamagu dukure, a ya ngemu ti ken yaxare, aywa, yaxare ke, a noxunte ɲi, a warjaxante ɲi, aywa, fo be ga ni gelli taxandindu ku noxun ŋa, aywa, i ga kono i ti yaxare ke ɲi, aywa, a ga mula terenden di, a ma ɲa a ga njo terenden ŋa moxo siri, aywa, ken noxon di, kure ɲingumen ti, aywa, fo be ga ni kura lemun kotunda ŋa, nanti i nan daga, i nan ŋare i kane, aywa, kudo, i na katu, aywa, tere tange munini, fo be ga ni yaxare ŋarjaxante ke, yaxare noxunte ke, bawo a warjaxante ɲa ni, aywa, a na mula terenden ŋa, aywa, i da koy nanti, a da ke ɲa koni, aywa, i ti dimma ke be, aywa, kura lemu ku ga da, i ga daga na lato, aywa, a xosa, fo be ga ni yaxare ke fanxa ɲiɲen ŋa, a da xursi, nan jage xadi, na noxon boxo, na, aywa, a ren dumbe, ke ɲa ga ni denan dumbe ŋa, na bagandi lengan noxon ŋa, na saxundi, fo be ga ni saxa xursinten kamma, aywa, na saxundi saxa ke xursinte, na kombo, a kombonun do me naxan ŋa. Ken falle, a jokki do i terenden ŋa, na kura lemun kotun kita. Aywa, maremu, ke noxu ya, ke dingira ya kundu, fo be ga ni safandana ke, fo be ga ni xaramoxo ke, fo be ga ni murundana ke, safandana ke, a lasame moxo siri, a noxudu lasame xadi, na tuguti, aywa, soninke ɲa nda ke me golle ɲa i me i maren soninken ŋa. Na sababu ɲa, na sabu ɲa, sere bane kallen ŋa. An na tu jafunankon ŋa, aywa, ke dingira kundu, safandana ke a da koy nanti i xenperandangi moxo siri, nanti jafunankon ŋa ke dingira i xenperandangi moxo siri, xenperandangi yen xenpanxayi. Nan xosinta bugu hadamaren maxun do, fo be ga ni seraxu ɲimme noxon ŋa, hari dabanun xa nta ke ɲana meya. An na tu ke noxu kundu, safandana ŋa koyini o ya nanti, ke golle wa jatene gelli, fo be ga ni gorinkon gollu, i gollu lebunton ŋa, gollu ku benu i ga di dabari, gollu ku benu lebun ga di ya, bawo i ga da kuren dabari, i ga da yugu siraxun dabari moxo wo moxo, i ga da gollu dabari, gollu benu i ga nta xawa, fo be ga ni i ga da ɲa i me maren soninkon ŋa. Aywa, ke ɲa ga ni safandana ke a ga da koy nanti, ke noxu kundu a wa jatene gelli, aywa, a wa jatene gelli gorinkon ŋa, i gollu lebunton ŋa, gelli gollu, i golli ŋariɲaŋun ŋa, gollu ku benu i ga da i dabari, tengana katta i maren soninkon ŋa. Maremu kundu ɲa ni, i ga da koyi moxo be ya nanti, soro yogonu katu na ŋuru nan daga gidi maxa debu tananu di. I ga daga xibarindi nanti jafunu gori, gorinko lexenu, aywa, somanki di ya. I da bonondinde ndo xursinden fo ŋariɲeŋen dabari no ŋa. Hari yaxare ranta, hari yaxe lanta saxa i da ken ɲangolle kamma. Ke golli ŋariɲeŋe, ke golli bononte, ke golli mexente. Xa ken noxondi, gidimaxanko nda kuren girindi do i batenŋa, nanti i wa tele jafunankon kari. Nanti i wa tele jafunankon kari. Aywa, kuren da killen ŋutu, i ga dagana, ma i ga rini ware, aywa, ke yaxaren xorsinte furenŋa. A noxon boxonte, a denan do menŋa saxa a konbonun do me naxanŋa. Dimma be gidimaxankon kuren ga da ke ɲangolle wari, aywa, ken ga ni Jajamagu da, Jajamagu Dukure da ke golle ɲangolle yi. Aywa, ken ɲa ga ni, aywa, na yaxari noxunten xorsi, na noxon boxo, nan cagi xadi naren dumben saxundi a konbonun do me naxanŋa. Aywa, jama ke su xosi, i xosa sigi, i jikiran kuti, na ke yaxare fayi, i suno, toxen sunoye, i yanqa bakka i sinun kamma, na fayi, Jajamagu da ke golli ŋariɲeŋe. Xoyi a ga koni moxo be ya nanti, an ga na tanbo berondi, ken tanbo yan tugene an ŋa. Xoyi xaranmoxo ke a ga da koni kitabe ke noxonŋa moxo be, كما تدين تدان. O warna tu, aywa, dagana kane, aywa, kamane kallanŋonte ke ga, a ga rini, aywa, ke golle tanbon tugati, ay fo be ya, na tuguti Jajamagu Dukure, a ga da yaxari miskina ntoro, na toxo a noxontaxun noxondi. Nxa fo be ga ni gidi maxa kurallemunŋa. I kunda xanu keta nan cage, i da xanu keta nan cage, na saxu ke ɲangolle kitte kamma. Nxa i sage ke noxondi, i da koy nanti, i telle xibare ke saxundi, aywa, kite kutana ɲa toron kamma. Ken ga ni, aywa, Futanke ŋa, Lamdu Julbe. Aya ga ni Alhaj Umar Tal Futanke. Aywa, ken dimma, a ken ɲa ɲi, aywa, kite kutana ŋa, aywa, fo be ga ni gidi maxa do jafunu naxa ŋa. Aywa, gidi maxanko ŋa da, aywa, ken ŋa niye wutu, nan kiɲe Lamdo yi, aywa, ken falle, i noxodu lasame, gori danŋa. Bawo, ken ga rini fo be sara, aywa, serenta tu. Aywa, i ga kiɲe Laji Umaru ya, a da kiten kutu, na fo saxu haqqe, na fo su haqqen kini a ya, xoyi o ga tu moxo be ya, nanti, soman kidinko ŋa, i dunŋe, i yanqa, i yanpa, i dunŋe, i yanpa, xa i ga da i yanpaye ke tonten cigindi fo be kamma, ken ni nanti, i kun soro benu ga kara, sere be yonkin ga toxi kuren noxondi, sere be yonkin ga bogu, i kun dunŋe, i yanpa, nxa a ɲaana sarti xanne yego a kamma. Ken ga ni, i na soro sikki, walla sigumu sikki, walla kurallemu sikki, i na kun ŋutu baka jafunu kurallemun di, na i yanqandi, na i kari jaman su yaxen jonŋa, ken ga fe, fanken ta katini, sakati, jinna ŋuru, i wuru killen ŋa. Bawo, i soro yogonu kara, i ra nta yanpana kun foren ŋa moxo masuya. Aywa. Na tuguti, sigumu sikki, sigumu sikki ga ma kara, baka jafunankon kurallemun di jaman su yaxen jonŋa. Aywa, i kun ta dunŋene. Aywa, maremu, a ga koni moxo be ya, a ɲa ke moxo bane ya. I da soro sikki, sigumu sikki, kurallemu sikki, i da kullite na i xursi jama ɲaxon jonŋa. An na tu fin xoto, gelle ke golle na ɲa. Aywa, jafunankon tallan butu, Sixu Umaru wure, i da xanu, i nan bogu a kiten, aywa, n xufa ŋure. Bawo Sixu Umaru kiten, a kiten ɲa ɲi, aywa, wurunu jafunu kamma, ken dimma ŋa. Jafunankon ti, i kun taxa i jakkan ke ni Sixu Umaru ya, sakkate a renme, aywa, sinen jakkan ŋa, aywa, ken noxo ɲa ni, jafunankon ga ri, i ga ti, aywa, Suwaybu Darame, i ga ti Suwaybu Darame almami ɲa ni, aywa, ken ga ni Muhammad Lamin Darame renmen ŋa, xoyi a ga tuyi moxo be ya, aywa, tarixu noxondi nanti, aywa, jafunu xirsu, a do jafunankon do, jafunankon fo gabe, i ma ɲi i ga duŋe na Muhammad Lamin Drame, i ma ɲi i ga duŋe na bismillah, i ma duŋe na ngemu a ya, aywa, bawo, aywa, tayogo a demurini jafunu, xa jafunanko ŋa i bara a bismillah na, aywa, ken ɲa na ngemu, aywa, dimmandu benu, a ga joppe, a ga jihadu ɲaana Alla killen kamma. Aywa, jafunanko ŋa i bara i ma duŋe a demana. Aywa, i da xata xa dimma be, aywa, Futanke ngari yanqa, aywa, jafunu, i da ken bismillah, i da gemundi, ken ɲa ga ni Cheikh Omar Futanke ŋa, aywa, Cheikh Omar Futanke ŋa, i da ken bismillah, xa i ma duŋe na Muhammad Lamin Drame, i ma duŋe na ken bismillah. I sage a jakkanun, i sage jafunanko ŋa, i sage i jakkanun kinni, e fo be ga ni Futanke ŋa.